Number 15, Anthony Ireland Walk. Sea, go deimhin, fáilte romhaibh ar fad go Páirc Mhic Dhonncha anseo in Aonach Urmhumhan don gcluiche leathcheannais seo i gCraobh Sinsir Iomána Uile-Éireann na Scoileanna idir Scoil Naomh Iósaf ón dTulach i gContae an Chláir agus Scoil Coláiste Naomh Chiaráin ó Chathair Chill Chainnigh. Tá sé ina uain mheala anseo in Aonach Urmhumhan. Níl puth gaoithe ag séideadh agus táimid ag súil le an-chluiche idir an dá scoil seo. Scoil iomráiteach Naomh Ciarán go bhfuil an craobh so buaite acu 23 bhabhta ar fad agus Scoil Naomh Iósaf, bhuel, ní raibh aon chluiche buaite acu ag an iománaíocht sinsir go dtí i mbliana agus iad ina gcuraithe ar Chorn Harty don gcéad uair riamh. Siad seo a bheidh ag dul chun páirce dóibh inniu, ag tosnú le Coláiste Naomh Ciarán. Sa bháide dóibh tá Alan Dunphy, an líne lánchúil, Jack Butler, Adam O'Connor agus Seán Moore. Tá uimhir 23 Pádraig Lennon ainmnithe sa líne leathchúil, Joe Fitzpatrick agus an captaen Conor Cody atá ina theannta. Lár na páirce dóibh tá James Carroll agus Cillian Doyle. An líne leath-thosach, Ted Dunne, Harry Shine agus Ben Whitty, agus an líne lántosach, Donagh Murphy, Luke Connellan agus Anthony Ireland Wall. Scoil Naomh Iósaf an Tulach, sa bháide dóibh san tá Aaron Shanahan, an líne lánchúil, Darragh Ryan, Adam Hogan agus Fionn Ryan, Mikey McMahon, Tony Leyden agus Oisín Clune, an líne leathchúil. Lár na páirce dóibh tá an captaen Rónán O'Connor agus Darragh Keogh. Ansan na tosaithe, Oisín O'Connor, Seán Widdicombe agus Fionn Hickey, agus an líne lántosach, Colm Cleary, Conor O'Donnell agus Eoin agus Evan Maxted atá ainmnithe in ionad Eoin McMahon istigh sa chúinne. Fé mar a deirim, an aimsir go haoibhinn ar fad anseo agus slua millteach tagtha isteach ó oirthear an Chláir agus ó chathair Chill Chainnigh agus go deimhin ó ar fud Chontae Chill Chainnigh agus go deimhin ó Chontae Cheatharlach chomh maith, mar tá Donagh Murphy ó Raonaithe Stua Laighean ag imirt istigh sa chúinne do Choláiste Naomh Ciarán, an naíolann, an naíonra agus an monarcha iománaíochta ansan i gcathair Chill Chainnigh agus imreoirí iomráiteacha mór le rá ag imirt dóibh san leis na blianta. Fé mar a deirim, an corn seo, Corn an Chrócaigh buaite acu 23 bhabhta ar fad, é buaite acu don uair deireanach i 2019 agus arís i 2018 chomh maith. Sin nach mór ullamh anois anseo, an réiteoir inniu Fergal Horgan. Agus mar a deirim, an aimsir nótálta ar fad chun iomána anseo. Leoithne beag gaoithe ag séideadh agus é ag séideadh saghas trasna na páirce anseo. Agus geansaithe gorm dorcha ar Scoil Naomh Iósaf agus seasfaimid tamall d'Amhrán na bhFiann. Sea, go deimhin, b'in agaibh Amhrán na bhFiann agus slua mór millteach anseo, fé mar a deirim, ón dá chontae agus sinn ag súil le an-chluiche iomána anseo inniu. back to me, and as you come to me, there is a minute's silence for the late Paul Shotwell. Friends, please stand for a minute's silence for Agus nóiméad ciúnas againn anseo do ana imreoir iomána agus iar-dhalta i gColáiste Naomh Ciarán, Paul Shefflin a cailleadh inné. Sea, go deimhin, trócaire ar Paul Shefflin, deartháir gan dabht Henry Shefflin agus fear a bhí sáite go mór san iománaíocht i gContae Chill Chainnigh. Agus ár gcomhbhrón lena theaghlach agus lena mhuintir. Sea, mar sin, Scoil Naomh Iósaf agus na geansaithe dorcha á chaitheamh acusan agus na geansaithe iomráiteacha dubh agus bán á chaitheamh ag Coláiste Naomh Ciarán. Back here, we're getting ready to meet the field, the midfielders uh, shake hands. The referee here is from Tipperary, it's Bernard Horgan. He was the right man in there, you can see Holland Park last week, and he throws the ball in. Anois mar sin, seo linn agus an sliotar caite isteach ag Fergal Horgan agus ina ghráscar seo chugainn anois, Coláiste Naomh Ciarán, ceann fada isteach i dtreo na dtosaithe. Cé a thiocfaidh ar barra leis an gceann san? An lánchúlaí ansan thiar, Adam Hogan. Bhí sé ar fhoireann mionúr Chontae an Chláir anuraidh agus tá poc saor faighte ansan aige do fhéinig. Cóir na gaoithe, más, más, má tá sé ag éinne, tá sé ag Coláiste Chiaráin anso sa chéad leath. Ceann mór fada isteach i dtreo na dtosaithe ach ansan thiar tá an fear lár páirce sin Cillian Doyle. Cillian, pas láimhe amach go captaen na foirne Conor Cody. Conor, pas deas amach go dtí cliathán seo na páirce agus beirt, triúr a d'iarraidh é a phiocadh suas ansan. An-bhlocáil déanta ar fad ansan ar Anthony Ireland Wall agus poc sleasa a bheidh ann do Choláiste Chiaráin. Cillian Doyle anso os na hEmeraldaigh agus é sin chun é a thógaint anois. Níl ach beirt fágtha istigh sa líne lántosach ag Coláiste Chiaráin, an ceann san dulta ina choinne ach é fachta ag Naomh Ciarán anois agus ag Ted Dunne, fear eile a bhí ina mhionúr anuraidh, ceann mór fada ard ansan ach ar fóraoil ansan ag Ted Dunne agus an chéad iarracht ar fóraoil ag Scoil Naomh Ciarán agus neomant goile imithe san imirt. Seo chugainn anois Aaron Shanahan anois ón dTulach fhéinig. Dáréag ó thrí chumann anso ag imirt ag tosnú inniu do Scoil Naomh Iósaif agus ón dtaobh eile den scéal tá 18 gcinn de chumainn difriúil ar phainéal Choláiste Chiaráin, ceann isteach i dtreo an stua leathchiorcail. An-bheartaíocht déanta ansan ag Donagh Murphy. Murphy, níl aon stad fé Donagh! Buille íseal ansan ach é dulta ar fóraoil. Bhuel, beidh poc saor isteach ansan. Bhí seans ar bháide ansan ag Donagh Murphy. An-ghabháil ansan aige ach ábhairín spáis cruthaithe aige do fhéinig ach raghaimid siar don mbuille saor agus Harry Shine, bhuel, Fuair sé réaltóg i ngrád na mionúr anuraidh. An-bheartaíocht ar fad do fhoireann mionúr Chill Chainnigh agus, bhuel, tá sé tar éis mórán scórála a dhéanamh do Choláiste Chiaráin sa chomórtas go dtí seo. Fuair sé 1-5 i gcoinne Gort Inse Guaire an lá deireanach. Ardaithe, buailte aige gan aon bhotún fén spéir déanta ag Harry Shine agus an chéad pointe feicthe againn anseo um thráthnóna do Naomh Ciarán. And it is Tulla who lead by a point to no score after 3 minutes of play. Good work there by Colin Cleary and the puck was off the field broken there immediately but Killian Chun anois ach an-bheartaíocht déanta ansan agus ba cheart dom a rá gur Seán Widdecombe a fuair an pointe san do don Tulach seachas Harry Shine, mo leithscéal fé sin ach anseo chugainn anois é ina ghráscar agus iad a d'iarraidh an sliotar a phiocadh suas. Ach é fachta anois. Amach seo chugainn anois Harry Shine a bhí luaite agam ó chianaibh go mícheart. Ceann trasna na páirce anois i dtreo an stua leathchiorcail. Cé thiocfaidh ar barra leis ansan? Agus Donagh Murphy ansan istigh d'iarraidh beartaíocht a dhéanamh ach é tagtha amach anois agus Darragh Ryan anois ag tabhairt fé, ag dul ar ruathar do fhéinig anois. Suas anois chuig Fionn Hickey ó Muilte Uí Cheallacháin, ceann mór fada an ceann san agus an ceann san ar fóraoil do Scoil Naomh Iósaf. Anois mar sin, buaite uair amháin eile ag Scoil Naomh Iósaf agus é ina ghráscar babhta amháin eile ina chlibirt ag dul d'aon ceann dos na foirne é a phiocadh suas. B'fhéidir go gcaithfeadh Fergal Horgan an sliotar isteach anseo agus sin é a dhéanfaidh sé go deimhin. Slua mór millteach bailithe isteach anseo, Páirc Mhic Donncha in Aonach Urmhumhan. Anois mar sin, tá sé faighte ansan thiar anois ag Pádraig Lennon agus amach ó thaobh taobh na páirce go dtí so. Agus beidh buille saor anois ag Coláiste Naomh Ciarán agus dhóigh leat gurb é Harry Shine a thógfaidh an ceann so. Agus é buailte le cliathán na páirce, fé mar a bhíos a rá ó chianaibh, fuair sé réalt óg i ngrád na mionúr anuraidh agus é ag imirt do Chill Chainnigh agus fuair sé 1, 10 do Bhaile Dic an deireadh seachtaine seo imigh tharainn i gcluiche ceannais chraobh fé scór bliain Chill Chainnigh ach an ceann san curtha ar fóraoil ag Harry Shine agus, bhuel, tá siad fós ag fanacht lena gcéad scór. Sea, mar sin, Aaron Shanahan leis an buille amach, ceann mór groí fada amach i dtreo lár na páirce. James Carroll anois. Sé painéal fé bhliain is 20 Bhaile Dic anuraidh, ar an tseachtain seo caite chomh maith, isteach i dtreo Donagh Murphy ach é glanta amach go deas ansan ag Tulach agus an ceann so, poc sleasa a bheidh ann do Choláiste Naomh Ciarán. Luke Connellan anois leis an gceann so. An lántosaí. Déanann sé isteach i dtreo lár na páirce ach ansan arís tá Dara Keogh. Fuair sé 2 phointe i gcoinne Ardscoil Rís agus nóta á dhéanamh ina leabhar aige Fergal Horgan ansan. Ag poc amach ag Scoil Naomh Iósaif. Tá sé i bhfad amach ón gcearnóg. Seán Widdecombe anois leis an gceann seo. Tá sé i bhfad, i bhfad amach, mar a deirim, ach tá sé ana-ana-phointeálta. Tá 9 bpointe is 30 faighte aige le 3 chluiche anuas. An ceann san, titfidh sé isteach i dtreo na cearnóige agus bíonn san dainséarach ach ana-chosaint déanta ansan thiar anois ag Naomh Ciarán ach an tseilbh caillte acu agus é buaite thar n-ais ag Scoil Naomh Iósaf agus ag Dara Keogh agus calaois déanta ansan. Bhí an buille san ábhairín ard agus beidh deis eile anois ag Widdecombe chun an ceann so a thógaint. Fuair sé chúig phointe dhéag i gcoinne De La Salle. Fuair sé 10 gcinn de phointí i gcoinne Ardscoil Rís i gcluiche ceannais Chorn Harty agus é ana-ana-phointeálta chomh maith. Fuair sé 14 cinn de phointí i gcoinne Scoil na mBráithre i gCorcaigh. Agus mar a deirim, é ana-ana-phointeálta ós na buillí saor. Féachaint i dtreo na sprice. É breá staidéartha. An ceann san ardaithe aige, buailte aige agus an ceann san go cruinn thairis an trasnán ag Widdecombe agus an dara pointe faighte aige siúd agus an dara pointe faighte ag Scoil Naomh Iósaf. Agus Coláiste Chiaráin ina rogha na coitiantachta dhóigh leat don gcluiche seo ach ana-thús curtha ag Tulach leis seo agus an ceann san, ceann mór fada ansan ó Phádraig Lennon agus an ceann san seolta thairis an trasnán, bhuel bhí freagra ag teastáil ó Choláiste Chiaráin agus é sin faighte ag Pádraig Lennon dóibh. Gan ach aon phointe amháin idir na foirne anois agus amach i dtreo lár na páirce babhta amháin eile. Agus an captaen ansan, Conor Cody, i measc na ndaoine atá d'iarraidh an sliotar san a dh'ardach agus an bheart san déanta ag an gcaptaen. Beirt, triúr d'iarraidh é a stop, an sliotar caillte aige. Pioctha suas anois, babhta amháin eile, seo chugainn Widdicombe agus é leacaithe chun talún agus beidh buille saor eile anseo ag Seán Widdicombe agus beidh deis aige a thríú pointe agus tríú pointe Scoil Naomh Iósaf ón dTulach in oirthear an Chláir anois a dh'fháilt dó fhéinig. Agus sé le feiscint an cíocras agus an t-ocras athá ar imreoirí Scoil Naomh Iósaf. Ní hiad an scoil is mó ar domhan iad ach mar sin féin ana-sprid iontu agus ana-chumas iomána agus mar a deirim ana-ráta oibre ar fad iontu. Widdicombe arís anois ag féachaint i dtreo na sprice. An deabhadh fén spéir air. Déanfaidh sé a chríonnacht. Déanfaidh sé a chuid staidéir. An ceann san ardaithe aige, an ceann san buailte aige agus an ceann san ar fóraoil. Bhuel, dhóigh leat, b'fhéidir, go raibh an ceann san níos fusa ná an ceann eile a thóg sé ach pé scéal é, ath-thosnaithe ar thapa tairne ag Alan Dunphy do Choláiste Chiaráin, an ceann san ag dul suas cliathán na páirce. Agus anois ábhairín spáis acu agus bhfuil sé leacaithe chun talún ach an tseilbh coimeádaithe anois éalaithe isteach anso tá James Carroll, James Carroll agus an ceann san thairis an trasnán. Bhí deis ar bháide ansan ag James Carroll ó Bhaile Dic ach an ceann san seolta thairis an trasnán agus, bhuel, b'fhéidir go raibh deis ar bháide ansan ach sinn ar chomhtharrac anso anois tar éis 10 neomaint. Anois mar sin Shanahan, ceann mór fada amach thairis lár na páirce. Seo chugainn anois Cillian Doyle do Choláiste Chiaráin. B'fhéidir go bhfuil siad socraithe síos anois. Donagh Murphy anois. Murphy an seilbh caillte aige agus ana-chosaint ar fad ansan thiar ag an dTulach. Agus é ina ghrást babhta amháin eile agus an slua a d'iarraidh na himreoirí a ghríosadh agus beidh poc sleasa anois ann do Choláiste Naomh Ciarán. Agus iad san a d'iarraidh a ngob a chur chun cinn don gcéad uair sa chluiche seo. Luke Connellan dulta amach, thug sé ceann ó chianaibh. Tógfaidh sé an ceann seo anois. An ceann san buailte isteach i dtreo an stua leathchiorcail. Ana-bhuille ansan, ana-smut imeartha ansan, an ceann san ar fóraoil ó Ben Whitty ach dhein sé ana, ana-imirt ansan, ana. Ana-bheartaíocht chun an sliotar san a cheansú ach mar sin féin chuir sé ar fóraoil é. Cúpla ceann curtha ar fóraoil anois ag Coláiste Chiaráin. An ceann seo anois Aaron Shanahan ón dTulach. Ceann mór fada, tá buille fada ag an bhfear seo, Pádraig Lennon anois. Fuair sé pointe ó chianaibh, níor ainmníodh é i rith na seachtaine le tosnú ach athrú déanach déanta. Bhí sé gortaithe roimis seo. Seo chugainn an Tulach anois, más ea. Dul thairis an líne 65 agus seo chugainn anois Oisín O'Connor. Oisín, níl aon stad leis. Beirt curtha dhó aige ach ana-smut gadaíochta ansan ag Seán Moore. Seán Moore anois suas i dtreo Harry Shine. Cé bhuafaidh an rás seo? Harry iompaithe ach ansan thiar ag cosaint bhí Oisín Clune, fear eile a bhí ar fhoireann mionúr an chontae anuraidh. Anois mar sin, seo chugainn Adam Hogan, ceann suas cliathán na páirce anois, isteach i dtreo Widdicombe anois an babhta so. Bhfuil an bheart déanta aige? Níl. Tá sé imithe ar an dtalamh ach an bheart déanta ar deireadh thiar thall ag Seán Widdicombe. 2 phointe faighte aige ós na buillí saor ach Joe Fitzpatrick, fear a bhí ar fhoireann mionúr na bliana anuraidh do Chill Chainnigh anois, casta anois ag tabhairt fén mbáide. Tá. Címid anois an báideoir tagtha amach Aaron Shanahan agus ana-jab déanta ag an mbáideoir. Ach bhí buille saor, bhí riail an bhuntáiste ansan agus beidh seans anois ag Coláiste Naomh Chiarán a ngob a chur chun cinn agus chuirfeá do hata agus do léine agus a raibh agat ar Harry Shine chun an ceann seo a chur thairis an trasnán. Chuir sé ceann ar fóraoil níos luaithe. Ach an ceann seo, beagáinín níos fusa. Timpeall 13 nóimeataí den imirt imithe anois. Harry Shine ardaithe, buailte ag Harry agus gan aon bhotún fén spéir déanta ag Harry Shine agus a chéad pointe faighte aige agus a ngob curtha chun cinn le aon phointe amháin ag Coláiste Naomh Ciarán. An aimsir. go hiontach ar fad anseo in Aonach Urmhumhan do chluiche iománaíochta Shanahan anois, ceann mór fada babhta amháin eile suas go cliathán na páirce, é fachta thar n-ais ag Coláiste Chiaráin, ansan thiar Pádraig Lennon, ní hé an chéad babhta a ainm luaite inniu agam, amach go lár na páirce Joe Fitzpatrick, fear eile atá ag déanamh ana-bheartaíocht anois, Donagh Murphy anois agus spás aige, an ceann san casta agus an ceann san seolta thairis an trasnán agus ana-phointe ar fad ansan ag Donagh Murphy. Fuair sé 1-1 i gcoinne Scoil na mBráithre, Cill Chainnigh ansan sa chluiche níos luaithe, timpeall 3 seachtaine ó shin agus pointe deas fachta ansan aige agus anois dhá phointe idir na foirne. Now, Naomh Ciarán socraithe síos tar éis tús maith an Tulaigh ach é fachta thar n-ais ag an dTulach anois. Seo chugainn Rory O'Connor, an captaen. Pas láimhe isteach go dtí an fear eile lár páirce, sin Dara Keogh agus Dara tar éis é sin a sheoladh thairis an trasnán. Bhí sé sin ag teastáil ó Scoil Naomh Iósaf agus é sin déanta ansan go deas, go pras agus go paiteanta acu. Anois mar sin buille mór groí amach ag Alan Dunphy agus ag teacht ar barra leis an ceann san tá leathchúlaí láir an Tulaigh sin Tony Leyden. Seo chugainn anois Oisín O'Connor. Whitcomb, An-bhlocáil ar fad déanta ag Fitzpatrick ansan, déanta air, é titithe chun talún, Whitcomb ag iarraidh é a stopadh, pas iontach ansan go Cillian Doyle, Cillian isteach i dtreo na dtosaithe, ansan thall tá Donagh Murphy, an-imreoir é seo ach píosa iontach gadaíocht ansan thiar ag Dara Ryan agus tá buille saor tuillte ansan aige, an-chosaint ar fad ansan ag fear óg an Tulaigh ansan. Fé mar a deirim, tá. Dáréag den bhfoireann a thosnaigh anseo. Is ó thrí cinn de chumainn iad an Tulach, an Fhiacail agus Muileann Uí Cheallacháin agus an-bheartaíocht déanta ansan ag Dara Ryan. Táimid isteach sa dara cheathrú den gcluiche seo, cluiche an-thaitneamhach go dtí so. Tony Leyden anois le ceann mór fada isteach i dtreo na dtosaithe. É fachta ansan istigh ag an dTulach. Bhuel, níl, tá sé caillte arís acu. Ach é fachta ar an dara hiarracht. Oisín O'Connor anois. Oisín O'Connor. Raghaidh sé siar i leith a chúil go Maxted. Maxted ag tabhairt fé ach an ceann san beidh sé ró-ghearrtha agus ró-mhór ar chlé agus ar fóraoil. Agus Evan Maxted. Níor ainmníodh é le tosnú i rith na seachtaine. Bhí Eoin McMahon sa chúinne ach tá sé siúd leonta agus tá sé tosnaithe ansan. Agus 16 neomaintí imithe anois agus gan ach pointe amháin idir na foirne. Agus an bheart ag déanamh timpeall lár na páirce ag Coláiste Naomh Ciarán. Ceann deas isteach sa chúinne anois anseo. Agus ceann trasna anois, Ben Whitty, ach an-arís, an-chosaint déanta ansan ag Adam Hogan ach bhí an pas san saghas scaoilte agus gheobhaidh James Carroll é. Cad a dhéanfaidh James? Fuair sé pointe ó chianaibh, an tseilbh caillte aige. An-chosaint, an-ocras agus an-chíocras ansan ag Coláiste Naomh Iósaf ón dTulach. Curaithe Corn Harty den gcéad uair riamh i mbliana ach é fachta thar n-ais ag Naomh Ciarán, Ted Dunne agus an ceann san leathbhlocálta agus é fós ag Naomh Ciarán agus ag Donagh Murphy agus beidh poc sleasa ansan acu. Agus, bhuel, bheifeá ana-thógtha leis an gcosaint atá á dhéanamh ag líne lánchúil agus leathchúil Choláiste nó Scoil Naomh Iósaf. Ach beidh poc sleasa anois anseo ag Naomh Ciarán, Luke Connellan anois. Agus an ceann seo curtha isteach i dtreo an stua leathchiorcail aige ach ana-chosaint babhta amháin eile ansan ag an Tulach. Anois mar sin, raghaidh siad ar an bhfrithionsaí. Anois mar sin, seo chugainn Oisín O'Connor. Oisín O'Connor ag dul ar ruathar. Tá cabhair aige má thá sé uaidh. Oisín O'Connor, cad a dhéanfaidh sé? Raghaidh sé isteach sa chúinne. Pas deas isteach ansan. Agus siar babhta amháin eile, an-bhlocáil ar fad déanta ag an gcaptaen Conor Cody. Agus seo chugainn anois Coláiste Naomh Ciarán, Anthony Ireland Wall ag cur isteach i dtreo na dtosaithe agus isteach i dtreo an stua leathchiorcail, é fachta ansan istigh ag Ben Whitty. Whitty amach ansan go Donagh Murphy ach an tseilbh caillte aige. Bhuail sé sonc sa dhrom ansan, ní bhfuair a deir Fergal Horgan agus seo chugainn Scoil Naomh Iósaf babhta amháin eile suas cliathán na páirce le Oisín Clune, ceann deas isteach go Colm Cleary, Cleary anois an dtabharfaidh sé fé, tabharfaidh sé agus an ceann san, an bhfuil san thairis an trasnán, níl, ar fóraoil ó Cholm Cleary. Fuair sé 3 cinn de phointí i gcoinne Ardscoil Rís i gcluiche ceannais Chorn Harty ach an ceann san ar fóraoil aige agus ar iompú do bhoise Naomh Ciarán dulta ar an ionsaí, Harry Shine anois. Dhein sé dearúd ar an sliotar a thabhairt leis. Fuair sé thar n-ais é. An ceann san, an bhfuil an ceann san cruinn? Deir an báideoir go bhfuil sé ar fóraoil agus deir an maor cúil chomh maith go raibh sé ar fóraoil, an ceann san ó Harry Shine. Agus sin é cúpla ceann curtha ar fóraoil anois ag Harry. Agus an imirt ag dul ó cheann ceann na páirce anso, gan ach pointe amháin idir na foirne, cúpla ceann curtha ar fóraoil acu chomh maith. Agus seo chugainn Aaron Shanahan anois. Beidh sé suas cliathán na páirce leis an gceann seo. Agus an lámh in uachtar go dtí so ach go háirithe ag Coláiste Naomh Ciarán timpeall lár na páirce. Ceann san anois isteach i dtreo Ted Dunne ach arís An-chosaint, beirt timpeall air ach an tseilbh fós ag Ted agus an bhfuil sé leacaithe chun talún an babhta san? Níl, a deir an réiteoir agus an bhfuil sé fachta thar n-ais ag an dTulach? Níl. Fós ag Ted Dunne. An-obair ar fad déanta ag Ted ansan, blocáil déanta air má tá. Cuireann sé siar go Cillian Doyle é ach an ceann san ar fóraoil agus, bhuel, sin cúpla ceann curtha ar fóraoil anois ag Coláiste Naomh Ciarán le cúpla neomant anuas agus b'fhéidir go mbeidíst á gcáiseamh san fós, ach chonaiceamar ansan arís an cosaint iontach atá á dhéanamh ag Scoil Naomh Iósaf. Terence Fahy gan dabht, a mbainisteoir agus bainisteoir foireann fé scór bliain an chontae chomh maith. Ana-ghabháil ansan. Seo chugainn Whitcomb anois, ceann íseal fan na talún isteach i dtreo an líne lántosach. Ansan istigh tá Colm Cleary. Colm, bhfuil an tseilbh fachta aige? Tá, ar deireadh thiar thall tá sé fachta aige Colm do fhéinig. Ábhairín spáis cruthaithe aige. Tá cabhair aige ó Maxted. Maxted, cad a dhéanfaidh sé anois? Triúr d'iarraidh é a stop ach tá sé éalaithe isteach an babhta so thairis an trasnán ó Oisín O'Connor. Bhí leathsheans ar bháide ansan aige ach is cuma san, táimid ar chomhtharrac arís anso ar Pháirc Mhic Dhonncha in Aonach Urmhumhan. Bhí leathsheans ar bháide ansan ach is cuma san, mar a deirim, sinn ar chomhtharrac tréis 20 neomant imeartha. Anois mar sin, bhfuil freagra ag Naomh Ciarán ar seo agus, bhuel, beidh buille saor anois anso thall. Agus bheifeá ana-thógtha ar fad leis an gcosaint agus leis an marcáil agus leis an aire athá á dhéanamh ansan ag Scoil Naomh Iósaf. Agus Tony Leyden anois, an leathchúlaí láir, leis an buille saor so, ceann san suas cliathán na páirce agus ag rith amach ina threo ansan tá Conor O'Donnell, an lántosaí, ach an bheart déanta ag Adam O'Connor ar an gceann san, an lánchúlaí, ach é caillte aige. Bhfuil sé fachta thar n-ais acu? D'fhéadfadh so a bheith dainséarach fós. Níl, tá sé fachta ag Adam O'Connor trasna go dtí an mbáideoir. Bíonn san dainséarach agus, bhuel, tá Fergal Horgan tar éis fheadóg a shéideadh agus beidh buille saor anso. Rud éigin feicthe ag Fergal Horgan nó rud éigin cloiste aige, é dulta chun cainte le Joe Fitzpatrick ach is buille 65 a bheidh ann. Bhí san dulta thairis an líne agus isteach sna cinn fhearainn agus beidh Seán Widdecombe anois chun an ceann so a thógaint. Agus ana-chosaint á dhéanamh ag an dá fhoireann anso. Widdecombe, fuair sé 3 cinn de bhuillí 65 i gcluiche ceannais Chorn Harty. É an-an-phointeálta ar fad. An ceann san ardaithe aige. An ceann san, beidh san íseal, mbeidh sé ró-íseal agus beidh sé rófhada ar dheis agus ar fóraoil. An ceann san ar fóraoil. Ach slua mór. Tagtha isteach anso. Gan dabht, é leathshlí idir Cill Chainnigh agus Oirthear an Chláir anois mar sin. Cé a thiocfaidh go barra leis an ceann seo? Tá sé ag Coláiste Naomh Ciarán, Cillian Doyle á chur isteach. Sin caid, sin liathróid ana-dheas ar fad isteach i dtreo Anthony Ireland Wall ach arís eile ana-chosaint ar fad ansan thiar ag Mikey McMahon. Seo chugainn anois Scoil Naomh Iósaef ag dul ar ruathar dóibh fhéinig anois agus ábhairín spáis acu. Níl aon stad leis. Ceann trasna chomh fada le Oisín O'Connor. Anois Colm Cleary, Cleary ag an ceann san agus Cleary á sheoladh san thairis an trasnán. Sin pointe gleoite ag tosnú thiar ansan le ana-phíosa cosanta agus féach ansan a ngob curtha chun cinn arís ag Scoil Naomh Iósaf ón dTulach i gContae an Chláir. Aon phointe amháin agus ní faic é sin i gcluiche iomána. Seo chugainn anois Coláiste Naomh Ciarán agus Cillian Doyle an babhta seo. Cillian, cad a dhéanfaidh sé? D'fhéach sé i dtreo na sprice ach thug sé amach go lár na páirce go Joe Fitzpatrick. Joe i bhfad amach ón bpáirc agus an ceann san ana-dheas ar fad. Bhuel, ní rabhadar chun cinn ach ar feadh 30 soicind nó mar sin an Tulach agus, bhuel, Sin pointe an-mhaith ó imreoir an-chumasach ansan, Joe Fitzpatrick ó Dún Íomagáin. Anois mar sin, tá sé fachta thar n-ais ag James Carroll anois do Choláiste Naomh Ciarán. Suas cliathán na páirce. Tugann sé an bhruaig de, an ceann san ábhairín scaoilte agus bhí ábhairín spáis ansan. Ag Tony Leyden, fuair sé sonc beag ach an ceann so dainséarach, tá sé fachta ag James Carroll anois, James pas isteach, tá an báideoir tagtha amach, ana-shábháil déanta aige ach níl sé ar an líne agus bíonn san dainséarach agus anois beidh poc saor ag Coláiste Naomh Ciarán agus, bhuel, bhí san dainséarach, bhíodar ag lorg na dtosaithe in aice leis an stua leathchiorcail agus beidh buille saor anois ag Harry Shine, tá ceann amháin fachta aige go dtí so san imirt. Agus baiste fhéinig chuirfeá do hata agus do léine ar Harry Shine chun an ceann so a dh'fháilt, mar a bhfuil mallacht an tráchtaire curtha agam air. An réiteoir Fergal Horgan dulta isteach ag caint leis an maor cúil. Agus é ag caint le lánchúlaí Scoil Naomh Iósaf, Adam Hogan. Agus ruidín le rá aige Fergal Horgan leis. Harry Shine anois, 1-5 i gcoinne Gort Inse Guaire agus an ceann san gan cíos cás ná cathú ar an dara ceann curtha thairis an trasnán ag Harry Shine agus sin sé neomaintí fichead isteach san imirt anois. Shanahan anois féachaint amach i dtreo lár na páirce is ansan a raghaidh sé leis an buille san. É fachta ag Conor Cody, an captaen. Conor suas cliathán seo na páirce. An ceann san, bhfuil an ceann san rófhada? Baiste Leyden fhéinig, buille do bhuaile tugtha aige agus ana-bheartaíocht uair amháin eile ach cé a thiocfaidh ar barra leis an sliotar? Sin í an cheist. Ach an ceann san, an bhfuil san dulta ar fóraoil agus, bhuel, buille 65 a bheidh ann do Choláiste Naomh Ciarán. Gan dabht inniu an cúigiú lá de mhí Márta, Lá Fhéil Ciaráin is ea é agus beidh muintir Chill Chainnigh ag súil gur dea-chomharthaí é sin dóibh san agus go mbainfidh siad áit amach i gcluiche ceannais na hÉireann i mbliana. Harry Shine anois tagtha amach chun an ceann seo a thógaint. Timpeall 3 nóimint fágtha anso sa chéad leath agus pé méid am cúitimh gortaithe, an ceann san buailte ag Harry Shine. Sin ceann mór groí ard agus sin ceann ana-phointeálta ar fad ó Harry Shine. Sin pointe uimhir 3 do Harry Shine agus dhá phointe idir na foirne anois. Anois mar sin bheadh freagra ag teastáil ó Scoil Naomh Iósaf anois ach beidh poc sleasa ann do Choláiste Naomh Ciarán le ana-thaitneamhach iomána go dtí so ach go háirithe. Ceann san, bíonn san dainséarach mar bhí ábhairín spáis ansan agus, bhuel, tá, bhí sé ábhairín scaoilte lena chamán an babhta san agus beidh buille anso ag Seán Widdicombe agus, bhuel, tá an ceann so istigh i lár baill, tá sé timpeall 47 méadar amach ón gcúl agus Widdicombe ana-phointeálta, 2 bhuille saor fachta sa chéad leath aige. Is dóigh leat ná beadh puinn mairg air leis an gceann so. An ceann san ardaithe aige, buailte aige Widdicombe agus an ceann san seolta díreach thairis an trasnán. Bhuel, cheap an slua ón dtaobh so go raibh sé curtha thairis an trasnán ach an ceann san ar fóraoil, féach ach gur mallacht an tráchtaire curtha arís agam air. Ach seo chugainn Naomh Ciarán, Cillian Doyle an babhta so isteach i dtreo na dtosaithe. Ana-phas isteach go Ted Dunne. Ted ábhairín spáis cruthaithe aige do fhéinig. Ted, an sliotar fachta thar n-ais aige. Ó an ceann so dainséarach, ana-shábháil ansan ag an mbáireoir Aaron Shanahan agus beidh buille 65 anois arís ag Coláiste Naomh Ciarán. Bhuel bhí ábhairín spáis ansan aige, ana-shábháil ag fear Chumann an Tulaigh agus bhuel, buille 65 a bheidh ann dóibh. Sin nach mór. An leathuair a chloig leáite anois ansan nach mór, Harry Shine tagaithe amach chun an ceann so a thógaint. B'é a fuair an scór deireanach do Naomh Ciarán ó bhuille 65 agus tá an ceann so níos fusa más féidir liom é a rá. Is fuiriste dhomsa na rudaí so a rá. Ach b'fhéidir ná fuil sé chomh fuirist san in aon chor. Harry Shine, an ceann san ardaithe aige agus an Harry Shine agus an ceann san seolta thairis an trasnán aige Harry agus, bhuel, tá a bhuille fachta ag Harry agus anois sin an am cúitimh gortaithe ag deireadh an chéad leath agus ní mór an am cúitimh gortaithe a bheadh ann a déarfainn mar ní mór na gortuithe ná ní mór an stad a bhí ar an cluiche so ó thús. Shanahan anois leis an ceann so. 3 phointe idir na foirne ach an ceann san Joe Fitzpatrick, bulaí fir is ea é seo, an leathchúlaí láir ó Dhún Íomagáin. Pointe fachta aige do fhéinig agus an-chosaint déanta aige chomh maith leis sin. Agus beidh buille saor eile anseo acu. Harry Shine, babhta amháin eile. 3 phointe fachta aige go dtí so. Réalt óg Uile-Éireann i ngradam na mionúr aige ó 2021. Agus táim cinnte go bhfeicfear é. Agus geansaí sinsir an chontae fós air, ceann san ana-ana-ard ar fad agus an ceann san seolta thairis an trasnán ag Harry Shine. Sin an dara buille 65 curtha thairis an trasnán aige agus cheithre cinn de phointí anois idir na foirne. Seo chugainn Naomh Ciarán arís, Harry Shine, pas láimhe go Seán Moore. Seán Moore d'iarraidh é a phiocadh suas ach ag dul do agus ana-chosaint ansan thiar arís ag Scoil Naomh Iósaf ach é fachta thar n-ais caillte uair amháin eile ag Coláiste Naomh Ciarán. B'fhéidir go gcaithfeadh an réiteoir an sliotar isteach an ceann so dulta thairis an taobh líne agus an fheadóg leath ama séidtithe anso ag Fergal Horgan. Leath ana-thaitneamhach iomána anso agus tús maith curtha ag Scoil Naomh Iósaf leis ach Naomh Ciarán tagaithe isteach san imirt go mór ansan sa dara leath den chéad leath. An scór leath ama anso ar Pháirc Mhic Dhonncha in Aonach Urmhumhan. Scoil Naomh Iósaf An Tulach 0-5, Coláiste Naomh Ciarán 0-9. Bígí linn don dara leath. Tulach leis seo agus an ceann san, ceann mór fada ansan ó Phádraig Lennon agus an ceann san seolta thairis an trasnán, bhuel bhí anois ábhairín spáis acu agus bhfuil sé leacaithe chun talún ach an tseilbh coimeádtaithe anois éalaithe isteach anso tá James Carroll, James Carroll agus an ceann san thairis an tras. Ana-bheartaíocht anois, Donagh Murphy anois agus spás aige, an ceann san casta agus an ceann san seolta thairis an trasnán. Conor an captaen. Pas láimhe isteach go dtí an fear eile lár páirce, sin Dara Keogh agus Dara tar éis é sin a Maxted, Maxted, cad a dhéanfaidh sé anois? Triúr d'iarraidh é a stop ach tá sé éalaithe isteach an babhta seo thairis an trasnán ó Oisín O'Connor. Bhí leath an ceann trasna chomh fada le Oisín O'Connor anois. Colm Cleary, Cleary ag an gceann san agus Cleary á sheoladh san thairis an trasnán. D'fhéach sé i dtreo na sprice ach thug sé amach go lár na páirce go Joe Fitzpatrick, Joe i bhfad amach ón bpáirc agus an ceann san agus geansaí sinsir an chontae fós air, ceann san ana-ana-ard ar fad agus an ceann san seolta thairis an trasnán ag Harry Shine. Sin an. 21 like. Difficult to say. The Kieran's are just coming out of the field here now, and yeah, probably Yeah, I suppose, yeah. So, yeah, it'll be all happening. Yeah, I'm going to put on the headphones now and then ready to go then. Yeah, no problem. Okay. All right, thanks. Okay. 23, Nicky. Yeah, he was on from the start. Was he? Sea go deimhin, fáilte romhaibh thar n-ais go Páirc Mhic Dhonncha anseo in Aonach Urmhumhan don gcluiche leathcheannais i gCraobh Sinsir Iomána na Scoileanna, Corn an Chrócaigh, idir Coláiste Naomh Ciarán ó Chill Chainnigh agus Scoil Naomh Iósaf ó Tulach i gContae an Chláir. Bhí an chéad leath ana-thaitneamhach againn agus táim ag súil le ana-leathuair a chloig iomána anseo. Coláiste Chiaráin amuigh ar an bpáirc cheana fhéinig agus Scoil Naomh Iósaf ag teacht amach anois agus ní chím aon athrú déanta go fóill ag na foirne. Agus deatach gorm ag séideadh anois. Beidh an chóir gaoithe anseo ag Scoil Naomh Iósaf anseo sa dara leath agus b'fhéidir go mbeadh sé sin ag teastáil uathu mar tá siad cheithre phointe chun deiridh. D'fhéadfaí a rá gurb iad Coláiste Naomh Ciarán a bhuaigh an dara leath den gcéad leath san, más maith leat, tar éis ana-thús curtha ag Scoil Naomh Iósaf leis sin. Ach ana, ana-lá chun caide agus ana, ana-shlua bailithe isteach anseo chomh maith. Seo linn anois don dara leath agus é ina ghráscar babhta amháin eile amuigh i lár na páirce. Seo chugainn Naomh Ciarán. Donagh Murphy anois leis an ceann seo. Pas gleoite go Ted Dunne. Ted ag tabhairt fé. Beidh an ceann san róghearra. D'fhéadfadh so a bheith dainséarach fós má tá. Ana-chosaint babhta amháin eile ansan ag Tony Leyden do Scoil an Chláir. Agus seo chugainn anois iad suas cliathán na páirce. Beirt a d'iarraidh é a stop, triúr a d'iarraidh é a stop ach tá sé fachta ag Oisín Clune anois. Oisín, ana-bheartaíocht, ana-bhlocáil déanta ag Ted Dunne ansan agus bhfuil sé thar n-ais ag Coláiste Naomh Ciarán? Bhuel, beidh poc sleasa anseo ag Scoil Naomh Iósaif agus ana-chosaint, bhí sé sin le tabhairt fé ndeara ansan sa chéad leath, an cosaint agus an aire ana-ana-dhian ar fad ag an dá fhoireann lena gceart a thabhairt dóibh. Anois mar sin, Oisín Clune ach an ceann san ana-scaoilte, Cillian Doyle anois. Cillian, fear mór lár páirce, ábhairín spáis, beirt ina dhiaidh aniar ach é fachta ansan thiar ag Dara Ryan. Bhí seans ansan leis an Tulach ach ar iompú do bhoise tá siad dulta ar an ionsaí. Ana-ghabháil ansan amuigh i dtreo lár na páirce agus liathróid ana-dheas isteach sa chúinne anois. Ansan istigh sa chúinne tá an captaen. Ronan O'Connor ach an bheartaíocht déanta ag an Conchúrach eile, an lánchúlaí Adam ansan agus arís ar an ionsaí, Naomh Ciarán, an captaen Conor Cody isteach i dtreo an stua leathchiorcail, fachta ag Donagh Murphy anois. Donagh, spás cruthaithe aige do fhéin, beidh an ceann san róghearra agus ró-íseal agus Shanahan anois agus Naomh Iósaf curtha ar an ionsaí arís aige ach uair amháin eile fachta thar n-ais ag Cillian Doyle do Choláiste Naomh Ciarán agus é fachta anois go Lennon, Lennon agus an ceann san imithe ar an dtalamh agus é d'iarraidh é a phiocadh suas, bhfuil sé titithe anuas ar an sliotar? Níl. Tá sé fachta anois thar n-ais ag Fionn Hickey don Tulach. An-bhlocáil ar fad déanta ansan thiar. Luke Connellan anois ag dul ar ruathar, beirt ina dhiaidh aniar, duine acu Evan Maxted agus an Donagh Murphy. Ach dul do an seilbh a dh'fháilt, Connellan anois siar chomh fada le Ben Whitty anois, an ceann so, tá cabhair aige má tá sé uaidh, an ceann san, agus an bhfuil an ceann san thairis an trasnán, ana-phointe ansan ó Ben Whitty agus an chéad pointe fachta anso sa dara leath acu. Agus chúig cinn na phointe. Anois mar sin, seo chugainn babhta amháin eile, Cillian Doyle, an-chuid den tseilbh aige anso sa dara leath, Donagh Murphy anois, Murphy, ábhairín spáis aige, an dtabharfaidh sé fé, tabharfaidh sé an ceann san ard a dhóthaint, fada a dhóthaint agus cruinn a dhóthaint ambaist. Sin. Pointe an-dheas an dara pointe faighte ag Donagh Murphy anois agus anois sin sé cinn de phointí anois nó idir na foirne agus bhí tús maith ag teastáil ó Scoil Naomh Iósaf ach an tús san faighte ag Coláiste Naomh Ciarán agus uair amháin eile iad san ag dul ar an ionsaí ach é faighte thar n-ais anois ag Oisín O'Connor. Oisín O'Connor, tá cabhair aige amuigh ansan, tá Fionn Ryan. Fionn Ryan, cad a dhéanfaidh sé? An ceann san, tá beirt d'iarraidh é a stop agus an bheart san déanta acu. An bhfuil? Tá go deimhin. James Carroll anois sall anso agus fear breise anso, Killian Doyle. An-imirt á dhéanamh aige Killian, é luaite go mion minic, an geansaí stracaithe siar air ach thug sé pas láimhe ansan go Ted Dunne ach beidh buille saor anso do Choláiste Naomh Ciarán agus, bhuel, Killian Doyle uimhir 9 ansan agus ana-ana-thús curtha aige siúd leis an dara leath. Bhí sé go maith sa chéad leath, tá sé nótálta sa dara leath agus beidh buille saor eile anso ag Harry Shine. Chúig cinn de phointí faighte aige sa chéad leath. Agus, bhuel, tá an ceann seo i bhfad amach, tá sé istigh ina leath fhéinig ar éigean. Ach tá sé pointeálta, tá sé i gcoinne na gaoithe, an ceann san ard go leor, fada go leor, ach an ceann san ar fóraoil. Agus, bhuel, b'fhéidir go raibh seans ansan le Scoil Naomh Iósaf. Tá scór ag teastáil go géar agus go dóite uathu. Ana-ghabháil ar fad ansan ag Conor O'Donnell. O'Donnell ag tabhairt fé, beidh an ceann san ró-ghearr agus beidh sé ar fóraoil pé scéal é. Agus, bhuel, b'fhéidir go raibh níos mó ama ná mar a cheap sé ansan aige Conor O'Donnell ó Áth Leathan. Agus bhí scór san, b'fhéidir go socródh sé síos iad. Ach pé scéal é, seo chugainn anois Alan Dunphy leis an bpoc amach, amach go dtí na bulaí mhóra lár páirce sin James Carroll. Ana-bheartaíocht déanta ansan ag James ach an ceann san ana-scaoilte aige. Agus seo chugainn anois Tony Leyden. Tony Leyden agus é leacaithe chun talún, an seilbh caillte aige. Ach an bhfaighidh sé thar n-ais é? Tá sé. Anois seolta isteach ag Dara Keogh, isteach i dtreo na dtosaithe. Ábhairín spáis anseo istigh an bhfuil ag Widdecombe? Níl, mar ana-bheartaíocht, ana-chosaint déanta ansan ag Adam O'Connor ach caithfidh siad é seo a ghlanadh. Faighte thar n-ais ag Conor agus suas. Beidh poc sleasa anseo do Scoil Naomh Iósaf ach an maor taobh líne ag rá gur le Coláiste Naomh Ciarán is ea é but ní taitníonn sé sin le muintir an Chláir. Ach ní hiad san an réiteoir ná an maor taobh líne. Agus caithfidh go dteangabháil duine de chosantóirí an Tulaigh leis an gceann san. Ceann san Joe Fitzpatrick, ceann dainséarach isteach i dtreo lár na páirce ach ag teacht amach ansan uair amháin eile Tony Leyden. Ana-chosantóir é seo agus an ceann san seolta isteach aige. Faighte ag Fionn Ryan ansan agus, bhuel, bhí sé á tharrac siar agus beidh buille saor anseo anois agus beidh seans ag Seán Widdecombe anois an ceann seo agus a gcéad scór don dara leath agus é sin ag teastáil ó Scoil Naomh Iósaf. Sé cinn de phointí idir na foirne. Dhá cheann faighte aige sa chéad leath agus mar a deirim mórán scóranna faighte aige sa bhfeachtas go dtí so. An ceann san ardaithe buailte aige agus an ceann san seolta thairis an trasnán. Bhí san ag teastáil ó Scoil Naomh Iósaf agus anois níl ach cheithre cinn de phointí idir na foirne. Ach uair amháin eile an tseilbh faighte ag Luke Connellan do Choláiste Naomh Ciarán. Donagh Murphy anois, imreoir ana-thapaidh ar fad é seo, uille ana-ghéar agus an ceann san ar fóraoil. Ach é siúd lán de cheol, lán d'anam anso. Donagh Murphy, chuir sé dhá phointe. Go dtí so sa chluiche ach é lárnach ina haonad atá Coláiste Naomh Ciarán á dhéanamh anois mar sin. Pádraig Lennon leis an gceann san trasna agus é faighte anseo ag Ted Dunne. Ted, duine, beirt ina dhiaidh aniar. Ted Dunne, bhí sé ag titim nuair a bhuail sé an ceann san agus an bhfuil an ceann san faighte aige? Bhuel, sin ceann des na pointí is fearr atá feicthe againn anso tráthnóna mar bhí sé ag titim agus an ceann san á bhualadh aige agus arís. Sé cinn de phointí idir na foirne. Anois mar sin, an lámh in uachtar ag Coláiste Naomh Ciarán, suas cliathán na páirce leo agus Connellan arís babhta amháin eile. An-chuid den imirt láimhseáilte ansin. Bhuail sé, bhuail sé a láimh ar an dtalamh ansan air, b'fhéidir nár dhein. Seo chugainn James Carroll anois. James, shleamhnaigh sé ag an neomant mífhortúnach agus an tseilbh caillte aige. Cé a thiocfaidh ar barra leis an gceann san? Tá Donagh Murphy ag blathaíl timpeall air ach seo chugainn Scoil Naomh Iósaf agus Oisín Clune amach go Rónán O'Connor, an captaen agus an fear lár páirce. Seo chugainn an lánchúlaí anois, Adam Hogan. Hogan, strip siúil fé, níl éinne in aon ghar dó. Pas láimhe amach go dtí an cliathán ansan chomh fada le Oisín O'Connor. An-bhlocáil déanta air ach is cuma san mar tá poc saor eile anso ag Scoil Naomh Iósaf agus, bhuel, Tá scór ag teastáil uathu mar go bhfuil siad sé phointe chun deiridh anso sa chluiche leathcheannais seo i gCraobh an Chrócaigh urraithe ag Masita agus Seán Widdicombe anois. Trí cinn de bhuillí saor curtha thairis an trasnán aige. An-mhaith ar na buillí saor, an ceann san seolta thairis an trasnán aige. Sin pointe uimhir 4 ós na buillí saor do Seán Widdicombe. Agus anois mar sin, an ndúiseoidh sé sin Scoil Naomh Iósaf ábhairín? 9 neomaintí go leith imithe anso sa dara leath. Alan Dunphy anois amach leo lár na páirce. Bhí sé aige. An Tulach ansan ach é caillte acu. Bhfuil sé fachta thar n-ais acu? Agus beidh buille saor eile acu anso agus tiocfaidh Widdicombe anois babhta amháin eile chun an ceann so. B'fhéidir go bhfuil siad ag teacht thar n-ais isteach san imirt ábhairín tar éis rith an ráis a bheith le Coláiste Naomh Ciarán ansan sa dara leath den gcéad leath agus sa chéad, is dócha, 8 neomaintí den dara leath chomh maith. Seán Widdicombe ón gCumann Baile, más maith leat an Tulach, an ceann san ard a dhóthaint, fada a dhóthaint agus cruinn a dhóthaint, sin pointe an-bhreá ar fad, pointe uimhir 5 do Seán Widdicombe agus mar sin an bhearna san a laghdú de réir a chéile. Cheithre cinn de phointí anois idir na foirne agus an ceann san ana-scaoilte idir na cosantóirí. Súnc sa dhrom fachta ag Fionn Ryan ansan agus beidh deis eile ag Seán Widdicombe an cluiche seo, an bearna seo a laghdú go dtí aon bhuille amháin nó trí cinn de phointí agus ní faic san i gcluiche iomána. An-chuid buillí saor anseo le bheith fírinneach ach Harry Shine ar thaobh amháin, Seán Widdicombe ón dtaobh seo agus an ceann san ar fóraoil más ea. Cheithre cinn de phointí fós idir na foirne. Agus, bhuel, an Tulach ag teacht isteach san imirt de réir a chéile. Agus bheadh an chéad cúpla scór eile ana-chinniúnach anso. In airde leo ansan ag lár na páirce agus ag teacht chun cinn Ted Dunne. Bhí píosa gleoite gadaíocht ansan ó Oisín Clune agus seo chugainn Scoil Naomh Iósaf ach an tseilbh caillte acu go mífhortúnach ansan ag an neomant mícheart. Agus seo chugainn anois Coláiste Naomh Ciarán, James Carroll, feairín beag is ea é, pas gleoite ansan isteach go Luke Connellan, Luke Connellan lastuas den mbáireoir agus isteach sa bháire. Bhí san ealaíonta ar fad ó Luke Connellan, pas breá ón bhfeairín beag James Carroll agus anois mar sin caithfidh Scoil Naomh Iósaf freagra éigint a bheith acu ar an gceann seo. Ach an ndéanfaidh siad mar sin é? Bhí an pas san ró-scaoilte agus anois mar sin tá seacht gcinn de phointí idir na foirne. Coláiste Naomh Ciarán, Harry Shine, é ar an dtalamh, an tseilbh caillte aige. Níl aon fheadóg séidte ag Fergal Horgan ach é díreach ráite agam, séideann sé fheadóg agus duine d'imreoirí Choláiste Chiaráin ábhairín scaoilte lena chamán an babhta san agus beidh buille saor ag Scoil Naomh Iósaf agus é ag teastáil go géar uathu. Tar éis an báide ealaíonta gleoite san ón lántosaí Luke Connellan, tar éis ana-imirt san ag an duine dos na himreoirí is lú ar an bpáirc, James Carroll, uimhir 8. Anois mar sin Tony Leyden, caithfidh sé seo a chur isteach i dtreo na dtosaithe. Timpeall 13 nóimeataí imithe anso sa dara leath. An ceann san, ceann mór ard ag titim i mbéal an bháide, nó an bhfuil? Níl, mar bhí sé fada go leor le dul thairis an trasnán agus sin pointe an-bhreá ar fad ó Tony Leyden agus é sin ag teastáil, mar a deirim, ó Scoil Naomh Iósaf. One goal and 12 points, 2-9 points, it's a 6-point game. Not a lot in it in Anois mar sin, suas cliathán na páirce leis an gcaptaen Conor Cody, Donagh Murphy ach an tseilbh ní bhfuair sé. Ted Dunne ina dhiaidh anois a d'iarraidh an ceann san a dh'fháilt agus Evan Maxted a d'iarraidh é a stop. Agus é sin déanta, ó agus buille déanach ansan, an raibh? Tá an réiteoir Fergal Horgan ag dul siar agus an leabhairín beag dubh tarraicthe amach as a phóca aige agus beidh cárta anso. Pén dath a bheidh air do Luke Connellan, bhí an buille san ana-scaoilte agus ana-dhéanach agus cífimid ansan an cárta buí fachta ag Luke Connellan agus ní fhéadfadh sé aon ghearán a bheith aige ar an gceann san agus beidh buille saor anso ag Scoil Naomh Iósaf ón áit a tháinig an sliotar chun talún. Díreach lasmuigh den stua leathchiorcail ag Seán Withycombe. Agus beidh sé seo ag teastáil uathu anois mar sin an ceann san buailte ag Withycombe agus an ceann san thairis an trasnán agus 10 gcinn de phointí anois fachta ag Scoil Naomh Iósaf agus mar a deirim, an bhearna san laghdaithe anuas babhta amháin eile go chúig cinn de phointí. Dunphy anois leis an mbuille amach. Seo leo in airde, é fachta ag Scoil Naomh Iósaf. Níl siad so chun géilleadh ná faic mar é. An ceann san isteach i dtreo an stua leathchiorcail. É fachta ansan istigh ag Colm Cleary. Ábhairín spáis ag Colm ach ana-húcáil ar fad déanta ansan ach mar sin féin is cuma mar tarraingíodh léine Cholm Cleary ansan agus beidh buille saor eile isteach ag Seán Widdicombe agus chúig cinn de phointí idir na foirne agus fé mar atá ráite agam cúpla babhta ní faic é sin i gcluiche iomána agus ceathrú uair a chloig iomána agus cúpla neomat lena chois fós le himirt anso againn. Pointe uimhir 7 ansan do Seán Widdicombe, iad ar fad ós na buillí saor. Agus anois, cheithre cinn de phointí idir na foirne. Anois mar sin, lucht tacaíochta Scoil Naomh Iósaf d'iarraidh iad a spreagadh. An drochphoc amach ansan ón mbáireoir Alan Dunphy agus bhí deis ansan ag Scoil Naomh Iósaf chun an tseilbh san a bhuachaint thar n-ais. É sin déanta acu anois le Oisín O'Connor. Oisín, beirt ina dhiaidh aniar, triúr agus beagáinín beag gadaíochta déanta ansan ag Luke Connellan ansan thiar agus James Carroll ansan, leathbhlocáil déanta ansan air, é fachta anois ag Widdicombe, Widdicombe ag tabhairt fé agus Widdicombe á chur ar fóraoil. B'fhéidir go raibh sé rófhada amach agus b'fhéidir go dtóg sé sin róthapaidh. Ach mar sin féin, an fear lár páirce do Choláiste Naomh Ciaráin, James Beag Carroll agus an-chluiche á imirt aige go dtí so. Agus seo chugainn a leathbhádóir lár páirce Cillian Doyle, pas deas thar n-ais go Carroll. Cé méid uair atá a ainm luaite agam anso inniu agus, bhuel, riail an bhuntáiste, duine d'imreoirí an Tulaigh ábhairín scaoilte lena chamán agus beidh buille saor anso ag Harry Shine. Agus ní bheidh aon deabhadh ná deitheanas ar Harry Shine a thógaint so mar go bhfuil a fhoireann cheithre phointe chun cinn. Harry Shine, ceann ón imirt fachta aige, dhá bhuille saor agus dhá bhuille 3 mhéadar is 3 fichid. Harry Shine leis an ceann san chomh díreach le bairille gun an babhta san ag Harry Shine agus anois chúig cinn de phointí idir na foirne. Anois mar sin, ana-smut gadaíochta ansan ó Cholm Cleary ach beirt, triúr a d'iarraidh é a stop. Ana-chosaint ansan babhta amháin eile ag an gcaptaen Conor Cody, an captaen ag déanamh cion an chaptaein ach fear eile atá ana-mhaith anso inniu, an lánchúlaí do Scoil Naomh Iósaf, sin Adam Hogan, Adam ag dul ar ruathar, straip siúil fé. Beirt a d'iarraidh é a stop. Pas láimhe ansan ach ana-chosaint babhta amháin eile ansan ag Coláiste Naomh Ciarán. Amach anso go Cillian Doyle, an fear lár páirce, agus isteach i dtreo Donagh Murphy ach cosaint mhaith ansan arís ag Tony Leyden. Tony, an ceann so suas cliathán na páirce. Isteach ansan do Joe Fionn Ryan ach ní hé Fionn ach Colm Cleary a gheibheann an ceann so. Fionn ag gearradh isteach. Bhí an ceann san, níorbh in é an ceann ab fhearr a bhuail sé arís. Botún ansan ón mbáireoir Alan Dunphy agus an ceann san ar fóraoil. Bhí seans Dé leis an mbáireoir Alan Dunphy ansan agus le Coláiste Naomh Ciaráin. Ná raibh seans ar bháide ansan ag Scoil Naomh Iósaef. Agus bhí seans leo ansan, fé mar a deirim, chúig cinn de phointí idir na foirne agus nach mór 20 neomat imithe anso sa dara leath sa chluiche ana-thaitneamhach iomána seo. Seo chugainn anois Oisín Clune an babhta seo. Dul ar ruathar dó fhéinig ach an pas láimhe ana-scaoilte ansan. Buille de ghuaille fachta ansan ag James Carroll ach ní chuir sé cíos, cás ná cathú air. Seo chugainn anois Ben Whitty. Spás aige Ben dó fhéinig, an ceann san seolta thairis an trasnán. Dara pointe fachta ag Ben Whitty dó fhéinig anso inniu agus ana, ana-obair déanta ansan arís ag an bhfeairín beag James Carroll. Agus ar iompú do mhaise. Iad ag dul ar an ionsaí arís, Scoil Naomh Iósaf, an tseilbh caillte acu. Isteach go Donagh Murphy anois, fear eile atá tar éis mórán oibre a dhéanamh. Donagh thairis a ghuaille ach an ceann san ar fóraoil, an ceann san. Agus an imirt ag dul ó cheann ceann na páirce anseo. Agus sé cinn de phointí anois idir na foirne. Shanahan leis an bpoc amach ach uair amháin eile an líne leathchúil ansan thiar ag déanamh an-bheartaíocht agus an bheirt lár páirce. Luke Connellan, báide fachta aige. Donagh Murphy anois an ceann so. An-sripsiúil fén fear so. An-thapaidh an Murphy ag déanamh spás dó fhéinig agus pointe thairis an trasnán. Rith an ráis anois le Coláiste Naomh Ciaráin. Agus ansin pointe uimhir 3 do Donagh Murphy. Ana-imirt ansan agus roimis ansan arís san imirt Cillian Doyle agus, bhuel, tá an bhearna san ag mhéadú de réir a chéile. Seacht gcinn de phointí anois agus neomait agus 20 imithe san imirt anois. Ben Whitty anois an ceann so suas cliathán na páirce. Bhíodar ana-dhíomách nuair a chailleadar i gcoinne Deisceart Átha Cliath. Harry Shine, píosa breá imirt ansan. Beidh an ceann san dainséarach isteach. Donagh Murphy ansan agus é báite sa líontán ag Donagh Murphy. Ní dóigh liom go b'in é a bhí i gceist ag Harry Shine nuair a sheol sé an sliotar san isteach ach fé mar a bheadh aon dea-thosaí, Donagh Murphy, é ina bheathaidh, é dúisithe agus rith an ráis ar fad anois le Coláiste Naomh Ciaráin agus 2-15 anois acu isteach i dtreo na cearnóige babhta amháin eile. Tá Donagh Murphy istigh arís, an tseilbh buailte siar aige go Harry Shine agus báide uimhir 3 ach bhí a fheadóg séidte ag an réiteoir Fergal Horgan agus ní bheidh an báide san ar chlár na scór. Beirt imreoir ar an dtalamh ansan, Donagh Murphy ar dhuine acu agus, bhuel, bheadh an lug ar an lag ar fad ar Scoil Naomh Iósaf dá mbeadh an báide san ceadaithe ach bhí fheadóg lena cheart a thabhairt do Fergal Horgan, bhí fheadóg séidte aige agus beidh buille saor ann anseo. Agus, bhuel, fé mar a bhíos a rá, rith an ráis le Coláiste Naomh Chiaráin anseo, 2-15 anois acu, 10 gcinn de phointí idir na foirne agus gan ach b'fhéidir 10 neomaintí fágtha, má tá. Agus, agus an bratach glas ardaithe ag, ráite ag Fergal Horgan an báide san a scríobh síos agus a mharcáil síos, bhuel, bhí, bhí, bhí buille saor tugtha aige roimis san agus é ráite leis an maor cúil an bratach san a dh'ardach agus, bhuel, An imreoir a bhí ar an dtalamh ansan agus cárta buí fachta aige agus, bhuel, an lug ar an lag anois ar fad ar Scoil Naomh Iósaif. Tar éis an báide san ó Harry Shine, bhí éiginnteacht, ní raibh sé bronnta go dtí an neomat deireanach. Ach seo chugainn anois. Beidh báide nó dhá bháide nó b'fhéidir trí cinn ag teastáil ó Scoil Naomh Iósaf anois agus beidh poc sleasa anseo acu. Oisín Clune anois leis an gceann seo, cuirfidh sé isteach i dtreo an láir é, isteach i dtreo na dtosaithe ach an-chosaint ansan uair amháin eile ag Joe Fitzpatrick ó Dhún Íomagáin. Ana-ana-imreoir é seo, an-chosaint déanta aige ó thús deireadh. Seo chugainn Maxted anois, Maxted chomh fada le Adam Hogan, Hogan anois ach uair amháin eile an líne leathchúil agus na beirt lár páirce an-chosaint ar fad á dhéanamh acu. An sliotar caite an babhta san má tá ag Ted Dunne agus beidh buille saor anois ag Scoil Naomh Iósaif agus beagáinín clabaireachta nó rud éigint ansan agus é tugtha chun cinn ag Fergal Horgan. Oisín Clune, diabhal an ceann so a bhualadh ach An-chosaint na héinne ag na héinne ag aire fhear fhéinig ag an ceann san, an ceann san buailte go maith aige, an ceann san buailte íseal istigh sa chearnóig agus é ina ghráscar ina chlibirt ansan istigh sa chearnóig ach ag teacht amach James Carroll babhta amháin eile, é leacaithe chun talún agus é seo James Carroll uimhir 8, tá sé ag imirt ó bháide go báide, ó chliathán go cliathán, gach orlach den bhfiar anso i bPáirc Mhic Dhonncha á chlúdach ag an bhfear óg so. Bhuaigh sé craobh fé bhliain is 20 an chontae lena chumann Baile Dic ansan an deireadh seachtaine seo caite, fé mar a dhein Harry Shine, fear na scóranna anso do Choláiste Naomh Ciaráin. Agus seo fear eile atá ag imirt go nótálta, Joe Fitzpatrick. Agus ionadaíocht á déanamh ansan ag Scoil Naomh Iósaf, uimhir a 24 ag teacht isteach. Geobhaimid na hainmneacha ansan, Donnan Fox ag teacht isteach ansan agus uimhir a 4, Fionn Ryan ag fágaint na páirce. Anois mar scóranna ag teastáil uathu. Seo chugainn Colm Cleary anois. Tá siad ag tabhairt fé. Seo an t-ionadaí díreach tagtha isteach. Feairín beag is ea é. É stracaithe chun talún agus beidh buille saor anois ag Scoil Naomh Iósaif agus dhóigh leat go mb'fhéidir go mbeidh siad ag tabhairt fé bháide anseo mar go bhfuil an bearna ollmhór san, 13 cinn de phointí eatarthu. Ach a rud san. Tá, b'fhéidir, 8 neomaití fágtha san imirt anseo agus ní faic é sin i gcluiche iomána. Anois mar sin, Seán Widdicombe anois leis an mbuille saor, mar a deirim. Agus tá sé cruinn ós na buillí saor. Tá seacht gcinn fachta aige sa chluiche seo. Tá siad ag brath air. An ceann seo, buailfidh sé íseal an ceann san, an ceann san críochnaithe sa líontán aige. Bhuel, fé mar a dhéanfadh aon dea-thosaí, an talamh buailte aige díreach os comhair an bháideora. Anois mar sin, an bhfuil aiséirí Lazarus ón mbás i ndán do Scoil Naomh Iósaif leis an mbáide san? Because it wasn't a very hard shot, it was fairly well out. But Kieran's are trying to win this ball here. A good response there, but Anois mar sin. Agus Naomh Ciarán anois, James Carroll an ceann san amach go cliathán na páirce ach an-chosaint babhta amháin eile ó Tony Leyden. Leyden anois ag iarraidh a fhoireann a spreagadh. Beidh an ceann so dainséarach. Widdicombe anois, babhta amháin eile. Ábhairín spáis éalaithe, fuair sé sonc sa dhrom an babhta san. Fuair, a deir an réiteoir. Beidh buille saor eile agus bí cinnte, bí siúrálta dho go mbeidh an ceann so, go mbeidh an chosaint níos fearr don gceann áirithe so. Báide agus seacht gcinn de phointí fachta ag Seán Widdicombe agus dá bhfaigheadh sé an ceann so ní bheadh faic idir na foirne i gcluiche iomána. Ach fé mar a deirim, beidh an aire agus an chosaint dhóigh leat go mbeidh sé níos fearr an babhta so ná mar a bhí an babhta deireanach. Ionadaíocht á dhéanamh ag Scoil Naomh Iósaf. An ceann san ar urchar ó Sheán Widdicombe agus ana-shábháil ag Adam Dunphy agus beidh buille 65 acu. Agus an t-ionadaíocht ansan, Paddy Langton ag teacht isteach do Scoil, do Choláiste Naomh Ciarán agus uimhir 4, Seán Moore ag fágaint na páirce. Anois mar sin, sé an fear lár páirce, an captaen, Ronan O'Connor a thógfaidh an ceann seo. Agus is dóigh leat go gcuirfidh sé isteach i dtreo na cearnóige an ceann seo. Sin é a dhéanfaidh sé agus ag éirí ansan ach bhí an ceann san rófhada, rófhada ar dheis chomh maith agus beidh, ní bheidh aon deabhadh fén spéir ag Alan Dunphy ag tógaint an poc amach seo. Pat, you asked me earlier was about Paddy Langton, he's actually brought on there now for Sean Moore. No sign of Bill Hughes yet, he's down at number 37. Anois mar sin, an ceann seo, Alan Dunphy amach. Beidh an tseilbh ana-thábhachtach ón gceann áirithe seo má theastaíonn ó Choláiste Naomh Ciarán an aiséirí seo a stop, ach ní hiad. Bhuel, bhí an tseilbh fachta thar n-ais ag Scoil Naomh Iósaf, ach bhí sonc sa dhrom fachta ag duine d'imreoirí Choláiste Naomh Ciaráin agus raghaidh Harry Shine ar bhogshodar sall ansan, ní thógfaidh sé, ní bheidh aon deabhadh fén spéir air, cúpla neomat fágtha anois san imirt agus ba dhóigh leat anois gurb iad Coláiste Naomh Ciarán ó Chathair Chill Chainnigh a bheidh ag tabhairt fé cluiche ceannais sinsear na scoileanna i mbliana le himirt i bPáirc an Chrócaigh ar Lá 'le Pádraig, an ceann san seolta thairis an trasnán. Ag Harry Shine, bhuel, tá sé an-phointeálta ar fad leis na buillí saor. 3 16 anois ag Coláiste Naomh Ciarán. Beidh an dara cluiche leathcheannais idir Scoil na Dea-Chomhairle ó Loch Garman agus Ardscoil Rís ó Chontae Luimnigh ag teacht isteach agus Bhuel, beidh an-chluiche ceannais ann mar tá scoth na n-iománaithe ar an dá fhoireann seo fé mar atá ar an dá fhoireann atá os ár gcomhair anseo. Seo chugainn anois Scoil Naomh Iósaf agus Oisín O'Connor a d'iarraidh spás a chruthú, an ceann san gearrtha amach chomh fada le Colm Cleary. Colm Cleary ag tabhairt fé agus Colm Cleary, bhuel an ceann san Ar dheis agus ar fóraoil an ceann san agus, bhuel, ní pointí ach báidí athá ó Scoil Naomh Iósaf an babhta seo. Agus ionadaithe ag teacht isteach ón dá thaobh anois. Agus bhíodar ana-dhíomách ar fad nuair a chailleadar i gcluiche leathcheannais Laighean i gcoinne Deisceart Átha Cliath. Ach thánadar chucu fhéinig, bhuadar ar a namhaid is dócha ón gcathair, Scoil na mBráithre. Agus bhuadar ar Ghort Inse Guaire chomh maith, ach seo chugainn Scoil Naomh Iósaef. Níl aon stad leo agus an ceann seo ábhairín scaoilte lena chamán do bhí Pádraig Lennon agus, bhuel, dhóigh leat go dtabharfaidh siad fé bháide eile an babhta seo ach is dócha go bhfuil sé ábhairín ródhéanach. 1-11 acu, 3-16 ag Coláiste Naomh Ciarán. Ach caithfidh sé tabhairt fé bháide an babhta seo. An ceann san buailte aige, sábháilte ag an báideoir, ach níl sé, níl an dainséar glanta fós. Ana chlibirt ansan idir thosaithe agus cosantóirí d'iarraidh an ceann seo a dh'ardach cé thiocfaidh ar barra leis agus caithfidh Fergal Horgan an sliotar isteach. Agus tiocfaidh siad amach go dtí an stua leathchiorcail agus an ceann san caite isteach. Sé an fear lár páirce, an captaen, Rónán O'Connor, an ceann san siar go dtí an leathbhádóir Dara Keogh. Dara Keogh agus an ceann san ana-chosaint babhta amháin eile agus glanta amach go cliathán seo na páirce. Poc sleasa babhta amháin eile do Scoil Naomh Iósaf. Bhuel, bhí sé ina aisling acu i mbliana roimis craobh na bliana so. Ní raibh cluiche sinsir iomána buaite riamh acu. Bhuadar Corn Harty den gcéad uair riamh, an scoil beag ó oirthear an Chláir agus éacht ann fhéinig ab ea é sin. Agus, bhuel, gan dabht dheas leo an craobh so, craobh uile-Éireann a bhuachaint chomh maith ach is ar éigean go mbeadh an lá leo inniu. An ceann san isteach i dtreo na cearnóige. D'fhéadfadh an ceann so bheith dainséarach ach an ceann san ar fóraoil agus, bhuel, dhóigh leat go b'in sin anois agus gurb iad Coláiste Naomh Chiarán a raghaidh chun cinn go cluiche ceannais na hÉireann. Beidh an cluiche leathcheannais eile idir Scoil Deá-Chomhairle agus Ardscoil Rís beo againn anseo ar bhealach YouTube TG4 agus an fheadóg deireanach séidtithe ag an réiteoir Fergal Horgan agus is iad Coláiste Naomh Ciarán. a bheidh ag imirt i gcluiche ceannais Chorn an Chrócaigh i mbliana i Lá 'le Pádraig, i bPáirc an Chrócaigh ar Lá 'le Pádraig agus buaite acu ar Scoil Naomh Iósaf ó Oirthear an Chláir anseo sa chluiche leathcheannais ar Pháirc Mhic Dhonncha in Aonach Urmhumhan. An scór deiridh anseo sa chluiche leathcheannais seo, Coláiste Naomh Ciarán 3, 16, Scoil Naomh Iósaf 1, 11. Go raibh maith agaibh as a bheith linn agus go dté sibh slán. Tulach leis seo agus an ceann san, ceann mór fada ansan ó Phádraig Lennon agus an ceann san seolta thairis an trasnán, bhuel bhí anois ábhairín spáis acu agus bhfuil sé leacaithe chun talún ach an tseilbh coimeádaithe anois éalaithe isteach anso tá James Carroll, James Carroll agus an ceann san thairis an tras. Ana-bheartaíocht anois, Donagh Murphy anois agus spás aige, an ceann san casta agus an ceann san seolta thairis an tras. Conor an captaen. Pas láimhe isteach go dtí an fear eile lár páirce, sin Dara Keogh agus Dara tar éis é sin a Maxted, Maxted, cad a dhéanfaidh sé anois? Triúr d'iarraidh é a stop ach tá sé éalaithe isteach an babhta seo thairis an trasnán ó Oisín O'Connor. Bhí leath an ceann trasna chomh fada le Oisín O'Connor anois. Colm Cleary, Cleary ag an ceann san agus Cleary á sheoladh san thairis an trasnán. D'fhéach sé i dtreo na sprice ach thug sé amach go lár na páirce go Joe Fitzpatrick. Joe i bhfad amach ón bpáirc agus an ceann san. Agus geansaí sinsir an chontae fós air. Ceann san ana-ana-ard ar fad agus an ceann san seolta thairis an trasnán ag Harry Ben Whitty anois. An ceann san, tá cabhair aige má tá sé uaidh. An ceann san agus an bhfuil an ceann san. Thairis an trasnán, ana-phointe ansan. Faighte anso ag Ted Dunne. Ted, duine, beirt ina dhiaidh aniar. Ted Dunne, bhí sé ag titim nuair a bhuail sé an ceann san agus an bhfuil an ceann san faighte aige? Bhuel, sin ceann des na. gcumann baile más maith leat an Tulach, an ceann san ard a dhóthaint, fada a dhóthaint agus cruinn a dhóthaint, sin pointe ana. Ciarán, James Carroll, feairín beag is ea é, pas gleoite ansan isteach go Luke Connellan, Luke Connellan lastuas den mbáireoir agus isteach sa. Dar le an ceann san, ceann mór ard ag titim i mbéal an bháide, nó an bhfuil? Níl, mar bhí sé fada go leor le dul thairis an trasnán. Caitheadh air. Seo chugainn anois Ben Whitty. Spás aige Ben do fhéinig, an ceann san seolta thairis an trasnán. Dara pointe faighte ag Ben Whitty do. Harry Shine, píosa breá imirt ansan. Beidh an ceann san dainséarach isteach. Donagh Murphy ansan agus é báite sa líontán ag Donagh Murphy. 7 gcinn faighte aige sa chluiche seo. Tá siad ag brath air. An ceann seo, buailfidh sé íseal an ceann san, an ceann san críochnaithe sa líontán aige, bhuel, fé mar a dhéanfadh aon.